سيدنا محمد الذي قرنت البركة بذاته وروحياه، وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله ما أزعجت الرياح السحاب الركام، وضاق كل ذي روح انتماما، وأوصل السلام لأهل السلام في دار السلام تحية وسلام. أما بعد، para pemuka agama, pemuka masyarakat Masjid Baitur Rahman Kelompok niki yang hormati ibu-ibu dan semua hadirin jamaah Masjid Baitur Rahman Kelompok niki yang berbahagia, yang saya hormati. Pertama-tama tentunya kita persembahkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa dengan izin dan ridhonya lah yang pelungguh sami dapat hadir di tempat yang mulia niki yang dinamakan Masjid Baitur Rahman atau disebut dengan Baitullah, rumah Allah. Nah, tempat niki ndeq tekanggo macem-macem, ya, kecuali hanya beribadah. Kecuali hanya beribadah. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه." Bermula masjid no, manik Allah, tebangun atas dasar tepade bertakwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. "من أول يوم أحق أن تقوم فيه." Langan sejak lepas waktu pertama ni, niatte semata-mata taoqte bertakwa, taoqte beribadah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, jamaah senamian, dua masjid tejani siq Allah. Lungguh tejani dua masjid. Leq bawaq, leq atas. Masya Allah. Alhamdulillah. Ada yang karena memang pembangunan masjid niki ya dua masalah. Ndeq sekeq, ndeq bawaq doang. Jadi dua lantai, tepikiran tentu ndeqne mudah, ndeqne ringan. Niki urusanne berat. Laguq ande ndeq dengan rahmat Allah, ande ndeq dengan pertolongan Allah, tentu ndeq bau sampai maraq niki. Nah, jadi niki semata-mata adalah sebab rahmat Allah leq tiang pelungguh sami senamian. Seandainya ndeq dengan rahmat Allah, bangunan maraq niki konstruksine, modelne berat, nggih, berat. Lalu ndeq naraq berat lamun te bersama rahmat Allah. Ndeq naraq sengke lamun te bersama rahmat Allah. Ndeq naraq bebane lueq lamun te bersama rahmat Allah. "ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون." Allah. Rahmatku no ndeq naraq kancen pade luasne. Langit pituq rampek, sampai Aras, sampai Sidratul Muntaha. Bumi dengan pituq lapis, dari masyrik sampai magrib, kecil lamun tebanding dengan rahmat Allah. "ورحمتي وسعت كل شيء." Rahmatku melampaui apa saja. "فسأكتبها للذين يتقون." Nah, rahmatku saq begitu luas, begitu besar no, ku ijanin, ku beng hamba-hamba si mele bertakwa. takwa. No. Nah, jadi lamun temilih bertakwa no, rahmat sekolah itu ijari tesi Allah. Mudah-mudahan pembangunan masjid niki adeq sempurna sesuai kance gambar, sesuai kance hajat yang pelungguh sami senamian, teicanin dengan mudah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Jadi mangkin niki jamaah senamian tearaqan pertemuan pengajian, pertemuan ibadah. Pertemuan pengajian, pertemuan ibadah. Nah, pertemuan pengajian, pertemuan ibadah semacam niki. Nah, niki malik ngerapetin rahmat. Ngerapetin ite kance Allah bejanji, bemanik, "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Rahmat Allah nu rapet leq dengan si, leq hamba-hambaku si gaweq tebagus. Nah, jadi tiang pelungguh niki berkumpul niate adalah ibadah, berkumpul niate adalah dengerin tausiah-tausiah, dengerin pengajian wasiat-wasiat Allah dan Rasulne si tesampean isiq guru. Nggih. Alhamdulillah ya mas namian. Nah, jadi leq bulan Rajab lebih-lebih mangkin. Bulan Rajab. Jadi bulan Rajab niki bila bulan kurun, bulan yang sangat diagungkan oleh Allah. Ie tetep berkumpul maraq niki, tunas tipaq Allah, adeq saq napi saq ndeqman selesai, adeq nyerep icanin kemudahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami. Di dalam sebuah hadis qudsi, di dalam sebuah hadis qudsi. Hadis qudsi artinya firman-firman Allah saq lapazane siq Nabi te. Itu namanya hadis qudsi. Lamun Al-Quran wahyu, wahyu no selapuqne langan Allah. Selapuqne langan Allah. Cuma suare-suare si bace Al-Quran no, ie makhluk. Laguq-laguq semuanya, lafaznya, maknanya, semuanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala manik, "Iza taqarrabal abdu ilayya shibran taqarrabtu ilaihi ba'an." "Iza taqarrabal abdu ilayya shibran taqarrabtu ilaihi zira'an. Wa iza taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu minhu ba'an. Wa iza ataitani yamshi ataituhu harwalatan." Rawahul Bukhari. Artinya jamaah senamian, Allah manik, "Iza taqarrabal abdu ilayya shibran." Apabila hamba-hambaku no mele rapet aneng aku sejengkal. Sejengkal, mele rapet aneng aku sejengkal. Taqarrabtu ilaihi zira'an. Aku rapetan ie sehaste. Wa iza taqarraba ilayya zira'an. Apabila ne mele rapet aneng aku sehaste, taqarrabtu minhu ba'an. Aku rapet aneng ie sedepe. Wa iza ataitani yamshi ataituhu harwalatan. Lamun dateng aneng aku lampaq nae, aku dateng aneng ie berlari-lari. Nah, jamaah senamian, napi maksud hadis niki? Rahmat. Artinya, apabila temele gaweq si aran kebagusan sekediq, sekediq tegaweq kebagusan. Pegawean kebagusan saq sekediq no jaq tebales isiq lueqan. Bayangkan, sejengkal tebales isiq sehaste. Saq kene sehaste no ni, artinya bahasa anu niki, qariban lidzihni, artinya ampoq temudah paham. Jadi maksudnya sehaste sejengkal tu sekediq. Laguq mauq balesan sekediq. Artinya, jamaah senamian, ite Demen te berniat jaq sebulan, misalnya 2.000, laguq ternyata leq jelo saq tetentuan atau bulan 2.000 nu, ternyata kita dapat rezeki ini 50.000, ini 100.000, ini lebih. Kan kadang-kadang malah niki terjadi rahmat Allah. Demen te berniat bulan lueqan, lueqan rahmat Allah. Jadi artinya jamaah senamian, ndeq te perlu siq khawatir maraq niki, ndeq te perlu khawatir. Yang penting kita jalan saja. Ya, jalan saja maraq niki. Telampaq. Laun rahmat Allah niki siq anu, paling ite, "Idza ataitani yamsyi, ataituhu harwalatan." Lamun hambangku nu dateng lampaq maiq, maka aku datengi ie dengan berlari-lari. Maksudnya, ite lampaq maiq, rahmat nu kejar ite dengan begitu cepat. Ya, masya Allah, jamaah senamian. Nah, itu janji Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Asalkan atite, niatte betul-betul beribadah semata-mata tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Masya Allah. Coba, di dalam bulan Mi'raj niki terjadi yang namanya Isra Mi'raj. Lamun teukur kadu akal pikiran manusia, ndeq rasional niki. Artinya ndeq tepaham. Si ndeq tepaham niki perjalanan saq ndeq naraq makhluk satu pun di dunia niki, walaupun dengan sampai saat ini mobil canggih, peralatan, pesawat, sampai taek ke bulan, ndeq naraq bau melampaui perjalanan ataupun pade maraq perjalanan si lalui ini si Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah sebut dalam surah Al-Isra, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Artinya, Maha Suci Allah Subhanahu wa Ta'ala lampaqan Nabi-Ne, hambe-Ne Nabi Muhammad, langan Masjidil Haram, lailan. Lailan nu artine yang penting kemalem, dagang-dagang semendaq, kan? Pade maraq ite. Nah, lalu antar bilai, lalu. Bilai lalu. Ndeq sekelem, maksud bilai nu ndeq sekelem. Dia hadir mulud, bilai hadir. Bukan berarti sekelem-kelem mulud, nah, paling-paling sekedar maghrib, mungkin isya, boleh. Tapi namanya tetap saja kita sebut malam. Kira pengajian malam. Bukan semalam, langan burung tiup, apa, nah, langan burung ketelep jelo sampai kelemaq-lemaq, ndak, semendaq saja, tapi namanya lailan. Menggunakan sighah isim nakirah, maknanya relatif. Relatif artinya kadang-kadang sejam, setengah jam terjadi kemalem, ya namanya kemalem. Pade maraq naharan ngono kejelo. Misalnya, kejelo bukan, oh, kejelo. Bukan sejelo, nah, lemaq sampai pian, ndak paling. Semendaq kalau kan peduli, tapi kejelo, nah, kejelo juga namanya kan. Maraq niki entan bahasa Arab masih maraq. Nah, jadi subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Allah, Maha Suci Allah Subhanahu wa Ta'ala pelampaq hambanya Nabi Muhammad leq suatu malam. Artinya menggunakan kata suatu malam niki, suatu saat leq suatu malam, ngono. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Langan Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa. Kemudian langan leq Masjidil Aqsa, taek anang langit. Kan leq zaman saq eno, menuju, naudzubillah min dzalik, ade nite baidup leq tono saq mungkin lueq cai. Apalagi, artinya secara anu niki, lamun ndeq kadu iman, jaq memang sulit untuk bisa dipercayai. Secara niki, artinya, karena bayangkan, kekelem no masih araq Nabi leq Mekah kekelem. Terus kelemaq-lemaq, seleq subuh, Nabi itu araq leq Mekah. Terus kelemaq-lemaq, Nabi becerite, "Bilai aku ane Masjidil Aqsa." Langan leq Masjid Aqsa, terus kutaekan langit. Kan sulit untuk dapat dipercaya siq dengan Mekah sini. Lamun ndeq kadu bacaan iman. Sangkaqne maraq entan Abu Jahal, wajar-wajar Abu Jahal side bekopok-kopok, ngesul-ngesul Nabi, wah, Abnormal. Nah, kire-kire nabi-nabi te wah abnormal. Abnormal wah artine wah setengah 12, no. Ye miring otakne wah. Ceritene wah ndeq masuk akal. Karena memang menurut ras, menurut apa, menurut kebiasaan perjalanan secara real, langan leq Mekah, anu Masjid Aqsa no lamun keduente sebulan. Sebulan lampaq. Langan Mekah ampoq dateng Masjid Aqsa. Jadi lamun pepe doang 2 bulan. Neneq man sebut tekan langit, sejin tao tekan langit. Sehingga ukur-ukurne isiq jaq Abu Jahal kan sampai kenok Nabi, "Ya Muhammad, irfa' ihdari ilaik, ihdari ilaik." Coba angkat sekeq nainde. Iangkat siq Nabi. Warfa'il ukhra, kenok Nabi, coba setuiq angkat bae. Ndeq ku tao, base Nabi. Lamun ku angkat setuiq ni, mungkin setuiq angkat ku, malah ku angkat setuiq dong rebaq, base Nabi. Nah, siq lekaq meq lengan kami, siq lekaq meq becerite tekan langit. Nah, menurut akal pada waktu nu ndeq neman araq ilmu teknologi, ndeq neman araq. Lamun ite mangkin niki ya, sudah tidak repot kita pikirkan baik secara akal. Karena mangkin pesawat bisa terbang bikinan manusia, nggih. Lamun mangkin, lamun lain niki ndeq manaq pesawat. Jadi wajar-wajar dengan zaman jahiliyah nu ndeq percaya. Nah, laguq manusia saq beriman, jamaah senamian, masya Allah. Contohnya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ketika tedatengi siq Abu Jahal, ngumbe len Abu Jahal kenok Abu Bakar, "Eh, Abu Bakar, sahabat de Muhammad akan becerite leq deket Ka'bah bahwa rubilai ie lalo anu Masjidil Aqsa leq Palestina. Ndeq hanye no, ie tekan langit, ceritene langit pertame, kedue, ketelu, sampai ke aras, dan becerite sahabat de no." Nah, Abu Bakar menjawabnya pakai iman. Napi base Abu Bakar, "La in qala kama taqul, la in qala kama qulta, faqad saddaqa." Lamun ie ntan becerite maraq ongkat meq ni, Abu Jahal, sesungguhnya dia maha benar. Li'annahu Rasulullah, karena dia adalah Rasulullah. Ngen, ui, pade jogang, ni len Abu Jahal kenok Abu Bakar. Karena Abu Bakar, ia beriman. Jadi orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, ndeq naraq pepesengke lamun Allah berkehendak lebih jauh langan leq no pun, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala kan, "Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Lamun wah, apa namanya, Allah berkehendak, napi pun tanpa kemeli Allah. Tinggal Allah manik kun fayakun. Jari, ya jari. Buktine maraq ite. Berasal langan leq aiq mani. Jangankan kine lampaq saq bali to, ngeruit sekediq pun ndeq tao. Engke sai wah-wah kene siq aiq mani ngeruit-ruit. Jangankan lampaq, barang benda mati, benda yang tidak punya apa saja. Nah, kemudian bau ketika Allah berkehendak langan leq aiq mani no, maka Allah jari khalqan akhar, artinya makhluk yang lain maraq ite niki manusia. Subhanallah. Ya ampun, tawari dengan kata subhanallah. Jadi menunjukkan bahwa betapa maha berkuasanya Allah. Betapa maha berkuasanya Allah. Yakin 100% tanpa yakin, jamaah senamian, sehingga bangunan kecil lamun tebanding kance kekuasaan Allah seperti masjid ni, ndeq naraq sulitne bagi Allah. Laguq ndeq taraq tebeng begitu saja, napi juga harus ne melalui sunnatullah. Harus melalui sunnatullah. Apa sunnatullah? Ndeq nini, aiq mani doang kan bertemu julu. Aiq mani dengan nine, aiq mani dengan mame, kance aiq mani dengan nine. Berapa lama? 40 jelo. Pertemuannya 40 jelo. Jari aiq mani. Terus berubah 40 jelo jari darah. Terus berubah 40 jelo jari daging. Nasuhan jari daging, fakasaunal idhama lahma. Kemudian Allah masukkan, arti kemudian Allah ciptakan tulang belulang, tulang belulang, tamaan tulang ni, tulang ni, tolang ime, tolang betis, tolang naik, tolang sekenaq, tolang sekenaq. Laguq tolang-tolang ni maraq kire-kire maraq apa aran si putih-putih lamun tebelian, Mbak Wan, apa namanya? Hah? Mihun. Maraq mihun apa? Nah, seputih-putih lembut. Mungkin. Lemes lah. Lamun keras tuh bedah tian inante. Lemes, selapuq lemes. Ande keras, selapuq lemes leq dalem niki, otak te masih lemes. Ndeq dong otak te, otak te maraq ni leq dalem tian inante maraq ni dong, mate inante. Iya, subhanallah. Ya, Allah nu Maha Bijaksana. Jadi tepinaq seluruh lunak leq dalem tian inante sesuai kance tempatnya. Demen suku lia pokne tejari keras. Masya Allah. Ya, demen suku lia pokne tejari, itu namanya sunnatullah. Jadi sunnatullah nu prosesnya lah teparan, proses itu, sebab dan akibat. Jadi mampun Allah Subhanahu wa Taala ketika mele berkehendak, mele pinaq, tanpa kita bangun, tanpa tiba-tiba kun fayakun, langsung jadi. Allah bisa. Laguq ite tepinaqan iradah juz'iyah. Tepinaqan ite nae, tepinaqan ite ime, tepinaqan ite tao berusahe, tao berikhtiar. Nah, kalau menurut si Allah pun, ampun, ie tekadu kan sia-sia jadi pepinaqan Allah. Adeq te mauq berjuang, ye suruh te berjuang. Ya. Araq aiq leq julu. Ndeqne gen mungkin aiq no gen lapaq andin biwih te. Ya, araq ime tepinaq te demaq. Ampoq inem. Karena tebace surah Maryam, ya Mas Namian, Nabi manik Allah leq Siti Maryam, "Wa huzzi bi jiz'in nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiyya." Lolon korma araq beleq deket Bunda Maryam si beruqne melahirkan, melahirkan Nabi Isa. Kemudian Allah bemanik leq Siti Maryam, apa aranne? Tinjal-tinjal isiq nae lolon korma. Tusaqit alaiki rutaban janiyya, ampoqne teriq rutap-rutap kurme si mateng-mateng, si masak. Bene ndeq bene suruq gerger isiq naene ngeno bene teriqan siq Allah. Anu, laguq ape kene naene tepinaq? Anu, ape kene nae tepinaq? Nah, itu artinya, jamaah senamian, ndeq naraq keberhasilan tanpa perjuangan. Ngono. Mun te berhasil ya, ndeq naraq besoh tanpa te ngelor. Ndeq naraq jari nasi, berhasil ndeq gen jari nasi, lamun ndeq tegin, lamun ndeq tekelah ie, lamun ndeq teproses. Sebie ndeq gen jari sambel, lamun ndeq tepetaqan ie cobek, side gilik ie. Ampoq de campur kance terasi. Campur kance sie sekediq, toloqan lime, toloqan terong Aceh, beruq nah, teparan sambel, enak. Kangen. Ya, Mas Ramian. Kecuali, ndeq mungkin, misalnya, lepas te terasi, lepas te sebie, lepas terong Aceh, jadilah engko sambel. Ndak mungkin. Langan mangke ndeq kene jadilah engko sambel sengker 100 tahun yang ke depan, ndak akan menjadi sambel. Ndak. Karena apa? Karena menyalahi sunnatullah, menyalahi sunnatullah. Karena Allah wah pinaqan teno, pinaqan tene, pinaqan tengene, kadu ape siq tepinaq isiq Allah. Nah, jari tepinaqan te ikhtiar. Ante yang penting. Nah, gawe. Nah, maraq kisah anu niki, maraq kisah Nabi Ibrahim siq tesuruq ngundang. Undangan aku Hamba-hambangku siq araq leq seluruh dunie, ampoqne dateng ketik menunaikan ibadah haji. Ya, Nabi Ibrahim nio, masaq ie gen suruq undang manusie seluruh dunie langan leq Mekah. Keleq, bekeleq langan sini, keleq ie. Nyurak, keleq. Manusie-manusie seluruh dunie no keleq langan sini. Ampoqne dateng ketik menunaikan ibadah haji. Sampai Nabi Ibrahim bebase, "Ya Rabb, kaifa ablughun nas wa sauti la yanfudhu?" Ngumbe care kaji gen bekeleq, bekueh tipaq seluruh manusie, suare kaji ndeqne bau dateng kentokne. Langan Mekah. Napi manik Allah, "Antal munadi wa alainal balagh." Ante jari bekeleq doang, laun aku jari sampeang, ie manik Allah. Ante jari bekeleq doang, laun aku jari sampeang. Baie sampun taek Nabi Ibrahim, ada mengatakan leq Sofa, leq Jabal Sofa, araq ngene Marwah, araq ngene leq Maqam Ibrahim, si leq deket Ka'bah. Araq ngene leq Jabal Abi Qubais. Inget laeq, waktu tiang berhaji niki, tiang bekeq papuq gain. Papuq apa namanya? Apa papuq gain orang barat ni? Teh, terlalu teh ziarah. Anu, kira meq jauq itan toq nesi bekeleq-keleq Nabi Adam, Nabi Ibrahim. Cuma kelemaq, Bapak. Cuma kelemaq. Saya berangkat. Taek anjir. Lueq kance patah, kance patah. Almarhum ya. Dateng itu kan araq di atas niki Masjid Ibrahim dan Barat. Laeq, neke ni araq, makin seluruh gunung no tepinaq jari istana, istana tamu, Kasrul Duyuf, istana tamu langan leq ujung timur sampai ujung barat, pueq menjadi istana tamu. Sengenol beleq Jabal Abi Qubais tu wah menjadi istana, Kasrul Duyuf dan Barat. Untuk terima tamu-tamu dunia yang diundang oleh kerajaan melaksanakan ibadah haji. Siapapun yang diundang oleh kerajaan, ya, nginepnya di sana. Ia berdepan Kasrul Duyuf, istana mewah sekali. Nongaq itu lah, lantai 5 Ka'bah niki masih nongaq atas sekali. Beuh, mewah. Ya. Nah, jari laeq, dia berus peleng paling barat toq naraq sekediq istana niki. Masih araq gunung leq sebelah kiri. Karena, jari, araq batu leq deket Masjid Ibrahim. Ketua almarhum niki. Nah, mbe toq tesi bekeleq-bekeleq no, maksudnya. Yo kan ni, katanya leq batu ni. Oh, iya. Anu pendek, anu, jauh, goyok. Payah. Hai. Gimana nih? Wah nandang daya, wah nandang ti, wah nandang pat. Ni nyurak plek, oke. Ya Allah. Ya. Nah, jadi ini ada mengatakan leq Jabal Abi Qubais, ada mengatakan di Sofa, ada mengatakan di Marwah, araq ngene leq Maqam Ibrahim. Laguq siq paling mendekati gati jaq karena araq bekas lampaq nae Nabi Ibrahim, ya leq Maqam Ibrahim. Ya, ya khilaf ahli-ahli sejarah, ahli-ahli tafsir. Nah, kemudian Nabi Ibrahim bebase, "Ya ayuhan nas, innallaha ta'ala qad ittakhadha baitan fahajju." Hai seluruh manusia, Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaq Ka'bah, wah pinaq Ka'bah leq Mekah ni pada dateng ketek berhaji. Leq zaman nu, Masya Allah. Wa asma'a man fil aslabi wal arham. Undangan Nabi Ibrahim nu, sai siq tenasiban anu Mekah nu dengerne. Pada waktu nu sai garam papuq baluq te leq zaman nu. Mungkin neke araq leq tulang sulbi, mungkin itu araq leq dalem rahim, papuq baluq te zaman nu. Denger te undangan Nabi Ibrahim nu. Nah, ie ampoq tejawab kene labbaik. Labbaik. Lamun sekali tekene labbaik, sekali temu dateng. Lamun due kali tekene labbaik, due kali. Lamun telu kali tekene labbaik, bace ulama, ie siq dateng telu kali. Nah, lamun tedoq, bae jaq. Ante nazar, ante tedoq lale, kan? Jadi lamun tetedoq, beno ie tini, bau ketok. Leng ahli tafsir, tafsir Jamal mengatakan seperti itu. Siapa yang tidak menjawab, ndak akan datang ke Mekah, baik haji maupun umrah. Nah, laguq lamun bejawab, "Labbaik, ya Allah," nah, kaji siap hadir, ya Allah, kan. "Labbaik Allahumma labbaik," ie siq dateng due kali, telu kali. Alhamdulillah, tahadus bin nikmah tiang kire-kire jari, jadi. Insyaallah jemaq niki mauq undangan haji malik taun niki. Nah, tanggal 19 Februari, insyaallah tiang berangkat umroh. Kemudian setelah ini puasa Ramadan, insyaallah haji bareng kance inen lah. Ya, la Huria, insyaallah, ya. Mudah-mudahan pelungguh sami senamian semuanya menjawab undangan Nabi Ibrahim. Amin ya rabbal alamin. Ndeq tetaoq niki, ndaq tetaoq. Jadi ndaq boleh kena sengaruh, tadi kena bejawab juga ndaq boleh. Karena ndeq tetaoq zaman Nabi Ibrahim, zaman sebelum, antara Nabi Ibrahim dengan Nabi Musa saja, kata ahli siyar, 700 tahun antara Nabi Ibrahim dengan Nabi Musa, apalagi dengan Nabi Muhammad. Ya, nenek moyangnya Nabi Muhammad. Jarak antara Nabi Muhammad dengan Nabi Isa saja 600 tahun. Jamaah senamian. Jadi ribuan, ribuan tahun jarak. Jadi waktu itu kan kita bersilsilah. Araq inaq kan bedeang amaq, bedeang amaq, bapaq bedeang bapaq, bedeang bapaq, bedeang bapaq, terus turun temurun sampai ndeq tetaoq, sai aran papuq te leq zaman Nabi Muhammad, ndeq tetaoq masih. Sai aran papuq te, ya araq doang niki. Sai aran papuq te leq zaman Imam Asy-Syafi'i, araq. Sai aran leq zaman Nabi Muhammad, sai aran leq zaman Nabi Isa, sai aran zaman, ya araq doang niki. Laguq cume ndeq tetaoq aranne. Ite kan ngapal. Papuq, sai aran papuq, sai aran baloq te. Nah, di atas baloq doang, baloq doang itu aranne. Sai aran baloq, gitu. Terus amaqne si baloq te sai aran, inaqne si baloq te. Oh, ndeq tao jawab, ndak bisa. Sehingga aran papuq pun dia, aran inaq, aran amaqne si papuq doang sai. Nah, iya. Tuh, terus malik aran amaqne si no sai malik. Malik amaqne sai malik no. Kan iya bersilsilah. Manusia ini kan terus berantai, bersilsilah terus sampai tembus Nabi Adam. Sampai tembus Nabi Adam. Ndeq tetaoq siq. Karena ndeq tuah tebadaq siq isi papuq baloq te lah ngono. Kecuali tiang laeq leq untung tame ketuan, leq dato. Wah, sakit-sakit niki mauq tiang angen. Tiang ziarah nih Tuan Haji, wah, dalam keadaan sakit ento lampaq. Tame ketuan, nasa napaq, mele tebadaq sejarah silsilah de maraq niki, ampoq tetaoq isi ite sejari kanak. Mun ndeq tebadaq, ndeq tetaoq. Sebenarne side ni mbe asal usul de. Sai aran amaq de, sai aran inaq de, jamaq-jamaq cerite ite. Ampoq tetaoq. Ie ampoq becerite. Laguq endah napi pertame ceritene aran bapaqne aran Guru Rahmat, Tuan Guru Rahmat. Kemudian Tuan Guru Rahmat ni aran bapaqne Raden Wira Saseh. Nah, Raden Wira Saseh ni aran bapaqne Tuan Guru Haji Abdul Latif. Langan mame, enggak ada yang tanya, enggak tanya, tapi iya tuh ndeq taoq masih. Enggak ada yang tahu. Terus ni, terus selanjutnya. Nah, iya. Tuh, bapak badaq leq si bapuq meq, lamun langan nine apa? Langan nine Gapok, aran inanku Selamat. Aran bapaqne Tuan Guru Saleh. Terus aran bapak Tuan Saleh, nanu malik. Iya, sengke. Jadi lamun memang, lamun ndeq tetulis, wah, ndeq tetaoq. Apalagi misal ite-ite ni, tahun lahir be ndeq taoq. Tahun pire lahir, Haji Zul kan? Tahun pire aja. Araq rubin sopoq dengan. Araq sopoq cerite. Wah, ni 110 taun umurne ni. Paling cerite tiang mbe ni. Wah, ni baik. Paling-paling ngaur. Ini taoq umurne dengan sengeni ni, tiang akte kelahiran, enak tiang akte kelahiran. Ndeq taoq araq bae dengan berumur 110 taun. Yo kan becerite. Wah, ndeqne rasional dengan berumur sampai lebih 100 taun. Lebih 100. Ya Allah, ni Bapak Jinar. Kato Syarudin pire umur kira-kira 80? Kurang lebih. Kurang lebih. 80. 80 taun umur tuan taoq. Galang beda topet. Enggak, Nah, artinya begitulah umur niki sampai Nabi bebase, "A'maru ummati ma baina sittin ila sab'in wa qalilun ma yujawizhun." Umur umatku ni berkisar antara 60, antara apa, ma baina sittin ila sab'in, berkisar antara 60 sampai 70. Wa qalilun ma yujawizhun. Sanget sekediq saq umurne lebih langan leq 70. Nah, sangkaq ie ampoq temanfaatkan, jadi umur ini menurut kadar kemampuan tu untuk bertobat, sekeno macem-macem wah, anu, itu wah macem-macem bertobat. Sebab mau tidak mau, sadar ndeq sadar, jaq tetame doang anu kubur. Selapuq tegin tame anu kubur. Jamaah senamian, sadar atau ndeq sadar, pasti ndeq selapuq. Jaq tuleq doang kubur, nah kubur no base ulama sunduqul amal. Nah kubur no adalah kotak amal. Napi saq wah tegawe, napi saq wah teucapan, napi amal saq wah tegawe no, maraq ibarat ite toloq leq kotak amal. Nah, jemaq, demi tengati, ie pun pegitang ni, ie amal pegawean saq wah tegawe. Ene lueqan solah, masya Allah. Bahagie ite. Lah, laguq kemun lueqan lengeq. Nauzubillah min dzalik. Faman saqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah. Lamun lueqan solah, bahagie. Wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Nah, laguq lamun lueqan lengeq, nerake hawiyah, tipaq tegin uleq. Nauzubillahi min dzalik. Jamaah senamian, nggih. Nah, jari masjid, amal soleh, ibadah, nah, niki setegawe niki, ndaq bae te bosen-bosen, ndaq bae te bosen-bosen. Maraq entan te sengelor, ndeq naraq dengan wah pendaq nyampah, ndeq naraq dengan wah pendaq ngelor gegalen, ndeq naraq dengan wah pendaq ngelor kemalem, ndeq naraq dengan pendaq ngupi, ndeq naraq dengan pendaq nginem, ndeq naraq dengan pendaq ngerokok. Maraq niki, ie seneng-seneng diriq ngupi. Ngoneq ngupi malik, malik seneng. Nyemaq kelemaq malik ngupi, malik nyampah, malik seneng. Apalagi malik moeqan kadu nyampah, lueqan siq nyampah. Nah, begitulah. Niki makanan, amal soleh niki di atas makanan-makanan. Ie jari kebahagiaan teraq leq akhirat. Niki 1.000 bulan, misalnya 10.000 atau sejuta, udah yang sejuta sebulan, Pak. Ini kan, yo, nyuguh-nyugulan diriq. Nyuguh-nyugulan diriq. Papah nyugulan kepeng macem ongkat, maaf. Papah nyugulan iman ni miling kereng-kereng. Papah nyugulan iman ni miling kereng-kereng. Papah nyugulan kepeng, lo, wah, kerupi, no. Nah, jadi harus te, anu, harus te membiarne, harus te kias semua perjalanan te niki, niki selapuqne jari kebahagiaan dan keberuntungan teraq leq akhirat. No. Jadi demi tuah leq akhirat, oh, alhamdulillah. Untung beke. Nah, untung leq, untung beke rajin nabung, untung beke rajin beramal, untung beke rajin ibadah. Andin ndeq jaq, ya Allah, ngumbe araq nasib. Nah, keuntungan itu pade maraq teberajah, pesakit perajah, sehingge perajah ite pacu. Pemare-mare teceket pinter. Untung tepes-tepes laeq. Andin ndeq bau, ndeq ku tao bace Al-Quran, ndeq ku tao sekolah, ndeq ku bau jadi dengan sukses. Nah, jadi keuntungan eraq terasakan kelelahan-kelelahan niki jamaah senamian, nggih. Masya Allah. Ya, mpok Nabi bebase, lamun araq dengan mate, Nabi bebase mustarih. Mustarih. Au mustarah. Nabi serminan mayat. Kemudian Nabi base, mustarih, mustarih base. Au mustarah. Bingung sahabat. Kemudian sahabat nunas, "Ya Rasulullah, napi maksud gaji mustarih?" "Ammal mu'minu yastarihu min nasabid dunya." Adapun manusia saq beriman, lamun mate, berarti jaq lalo istirahat, langan leq kelelahan urus ibadah. Kendalikan, kawal ibadahne lelah, kawal pelihara diriqne, terus menjadi dengan soleh, lueq ibadah. Nah, nike jaq lalo bersenang-senang, beristirahat di dalem kubur. Lamun nunasan napi kene mustarah? Mustarah no dengan lengeq, dengan fasik, dengan girang murah, dengan girang zalim, ie mate, demen mate, dunie seneng, masyarakat seneng, alhamdulillah. Ndeq kene innalillah. Mate leq bonyok, alhamdulillah. Mula neken masih aja ongkat di tebuah di toh beriang manuk pelepok. Teluk-teluk ne di rubin neluk kita wah buit. Rubin ngarep malok-malok lantong-lantong teluk ne baik. Neke mati, alhamdulillah. Dia neke innalillah. Ndak jari dengan selapuq seneng. Binatang seneng, masyarakat seneng, lantong segala-gala seneng. Sebab idupne no murah. Jadi dia main mati mustarah, orang lain beruntung dengan kematian. Nah, laguq-laguq dengan soleh mati, masya Allah, merasa kehilangan semua. Langit menangis, semua menangis. Karena ya solah. Masya Allah. Nah, jadi mudah-mudahanlah masjid niki jadi saksi kesalehan te, masjid niki jadi saksi entan te berjuang di jalan Allah. Sabar. Arep jaq due tepinaq niki. Ini bau seabrak-dabrak menandep ao. Coba deh kadu anu sepandek. Abah dah pinaq masih kena sepandek. Baik, aja. Niki kan maq teken doang coba silaq ruan niki. Wajah Masjidil Haram doang jamaah senamian laeq berangkat tiang tahun 2009 haji. Ia mulai tekeduk. Bangunan sengker mangkin masih tegawe. Langan tahun 2009 sengker mangkin masih tegawe. Memang ia mewah. Wajar. Tahun 2009 niki tegali niki, gunung-gunung niki tepindah. Mudaah, Gararah yang teparan kampung. Kampung niki kampung Mudaah, kampung Gararah niki mangkin jadi masjid tuan. Leq Mudaah niki pasar niki. Niki, Gararah niki ya belanja-belanja beli mureng, beli napi, leq niki beli kelendeng. Oh, dah mangkin jadi perluasan masjid anu daya sampai leq deket terowongan Sulaimaniyah. Datang masjid niki. Niki tebangun, masya Allah. Nah, jemaah wasilah niki lamun dia tame jamaah niki dia bengaq siq mewah bangunan saq baru luar biasa besarnya, mewahnya. Ngoneq tegawe pire taun? Nah, itu baru arep pire taun anu? Hah? Dia lemaq 2 taun? Engko dia lemaq 2 taun. Insya Allah wah sekediq arep. Niki 2009 mangkin 2024 ke pire taun Masjidil Haram. Tinuh malah tegawe jelo malem dengan begawe. Jelo malem kerja apa kadu alat-alat berat kadu. Kita kadu manual. Wajar. Tetapi te sekediq dek kurang mampu negara kaya, tebeng jemaah niki alhamdulillah. Laha ma kasabat. Allah, laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. Apa juaq pegawean solah siq gawe tenu keuntungan tipaq. Apa juaq pegawean lenge saq tegawe siq ite no kerugian tipaq ite sendiri. Ndeq nape tipaq dengan ite sendiri jaq rugi gati siq gawe pegawean lenge. Ya ampun tetemankan insya Allah. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Ndeq bae siq gawe pegawean saq ngerugian, pegawean saq nyenyedaq nundaq gawe. Solah-solah entan hambaku, Allah sangat cinta leq hambene saq girang gawe kesolahan. Noh, masya Allah, lamun tegawe kesolahan tecintai siq Allah. Lamun tuah tecintai siq Allah, masa kekasihnya siksa kekasih. Kan lamun Allah cinta dia mungkin gini. Ite cinta leq anak masa tu siksa anak. Ite cinta leq seninaq te, masa tesiksa seninaq. Ndak mungkin. Cinta leq bembeq bae, ndeq mungkin siksa bembeq. Weh, pandiqne ngen basong nonton cinta pandiqne basong. Nggih. Cinta leq sepeda motor, wah, pet beliangan macem sing beliang kosok-kosok ya. Adeq saq solah. Nggih. Nah, jadi cinta niki ndeq mungkin Allah siksa ite lamun wah Allah cinta leq ite. Laguq syaratne harus te solah-solah. Solah-solah. Lamun tebele tecintai siq Allah, solah-solah jamaah senamian. Solah-solah. Beda solah. Solah hubungan te tipaq Allah. Ngeno, solah hubungan tipaq Allah. Solah hubungan te tipaq padan te manusie solah. Kedue anu niki solah hubungan te tipaq Allah. Mbe carane? Jaga iman, jaga ibadah, jaga iman, ndaq syirik, ndaq ria, ndaq ujub, ndaq sombong, lillah ikhlas tipaq Allah. Jaga ibadah, ndaq tinggalan sembahyang, dalam keadaan apapun ndaq tinggalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian solah-solah hubungan kance pade manusie. Mbe carante? Adeq tejaga silaturahim. Mane silaturahim tejaga? Tejaga, ndaq te girang ganggu, girang rugian, girang sakiti orang lain. Nah, sino doang tejaga hubungan te kance manusia ni, ndaq rugian dengan lain, ndaq celakayan dengan lain, ndaq zalim leq dengan lain. Jaga hubungan bagus te kance pade te manusia. Masya Allah. Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat cinta leq hamba-hambane si berbuat baik. Nggih. Nah, terakhir jamaah senamian. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala bekemeleq leq Nabi te si Isra'an, ye si Mi'rajan no. Walaupun teakan langit, mumpe atas, mumpe jauh perjalanan, bau kurang semalam. Berangkat ke malam, uleq waktu malam. Laguq berangkatnya dengan napi? Dengan kudrat iradat Allah. Ndeq naraq sengke, jamaah senamian. Ndeq naraq sengke. Selapuqne lancar, selapuqne berjalan dengan mudah. Noh, jamaah senamian, ye siq te iktibar, ye siq te napi, ye siq te uleqan urusan-urusan te niki. Adeq ampoq tendaq jadi cepet-cepet putus asa. Terus bersemangat, terus berjuang, terus bersemangat. Jadi orang yang membangun masjid Allah no, jamaah senamian, ndeq neman jari, misalnya masjid no ampoq mate, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan dia pahala yang sempurna. Misalnya lueq kan di antara pejuang-pejuang niki berguguran, tetapi dia ingin terus berjuang, aruan ajal tiba. Nah, kan, menurut Allah, barang siapa yang berjuang di jalan Allah, summa yudrikhul maut, faqad waqa'a ajruhu ilallah, alallah. Sai-sai berjuang di jalan Allah, kemudian ajalnya datang. Ndeq neman sampai finish, ndeq neman sampai sempurna, tetep mauq ganjaran yang sempurna. Nah, adapun si berjuang tepanjangan umur sampai jari, Allah lipat gandakan pahalanya. Fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah. Telipat gandakan pahala. Baun sampai jari. Masya Allah. Terus kita berjuang sampai jari. Masya Allah. Luar biasa. Telipat-lipat gandakan pahala te, kelebihan penjani te, isi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki, jamaah sekalian. Nggih. Jadi jamaah senamian, mungkin araq perlu-perlu de anak tiang temu zakarahan, teketuan-tuanan, araq niki lah, tunggu tentang terkait dengan niki, sebab itu jarang gati si dait niki. Mungkin beberapa bulan yang lewat niki. Bulan apa lah? Bulan Mulud ya. Bulan Mulud. Mungkin araq perkara-perkara sinapi mele de ketuanan, no. Boleh. Seni teman berdoa, nggih. Tiang telah langon niki tiang lupa, Bro. Tiang ngoneq niki temui datang lengan Bali sampai menjelang maghrib. Habis maghrib niki tiang lupa ngaji tiang. Dan kita pegulung, astaga, kita tuh pengajian kelompok. Wajah syukur ngelok temui datang. Nah, temaaf ni tokol-tokol tenganjeng-anjeng tiang. Baru niki, ngaji pengut, tenganjeng-anjeng napi perlu ni. Weh, kance temui ni, kance semontor. Sambil nganjeng-nganjeng, wah, kedong dengan nganjeng berjamaah. Jadi, ya, masalah. Nggih, mungkin araq garis. Bismillah. Mewakili panitia. Bismillah. Pak Ketua DPR. Motivasi ni, Pak, undang-undang ni, Pak. Itulah nama dana masjid ni, Pak. Mulai bang, mau saya ketiga, Pak. Dan alhamdulillah, selain ini, insyaallah ke depan ini mungkin bulan lain dari Pak Hanif ini, kalau kita semakin kita akan kita dapatkan uang dari gotong royong masyarakat. Cuman, ini kan kendala kita untuk motivasi. Masya Allah. Yuk, kepeng ini maraq no problem ni. Masalah kepeng ni, kepeng ngantih. Leng panitia niki jamaah senamian, jemaah, Masya Allah. Jadi, montor wah araq, ibaratnya gitu, mobil wah araq, sehat selapuqan, ban ndeq araq kempes, minyak lueq, laguq supir ndeq araq. Ndeq bau lah. Nah, jari sangat ditentukan perjalanan pembangunan niki siq tukang. Jadi side tetap jadi imam. Jadi tukang niki bukan berarti side termasuk orang yang martabatnya rendah. Side ibarat supir, lamun ndeq naraq tukang, ndeq bumi. Timaq naraq kepeng, kepeng kuwi ngantek kepeng. Laguq niki tukang mangkin. Ndeq naraq, ibarat supir naraq, pesawat araq, gina Mekah, pilot araq. Ndeq tebau sampai dateng Mekah. Nah, ngeno misal. Nah, oleh karena sinolah, tarekan mangkin silaq nggih. Masya Allah, Nabi Ibrahim bangun Ka'bah, ie jari tukang. Kance bijene dengan due, kance Nabi Ismail. "Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail." Jari saq jari tukang masjid no warisan, araq hubungan warisanne langan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Lamun dah betul-betul, anu, perhatian pembangunan masjid, berarti ada hubungan. Ada hubunganne kance Nabi Ibrahim dan kance Nabi Ismail. Kata, "Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Wa iz yarfa'u Ibrahim, inget, inget, pade inget sejarah Nabi Ibrahim siq tembok Ka'bah, kance bijene Nabi Ismail. Enggaq-enggaqne basene, ndeq naraq dengan upaq, ndeq naraq dengan beang atongan atan, side niki tateran, tebeng ngupi, tebeng ngelor, ndaraq doang jaje pun. Nabi benar. Ndeq naraq dengan atan, ndeq naraq dengan napi, naraq dengan ibadah. Siq pinaq Ka'bah. Sambil bebase, "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim." Ya Allah, terima kelelahan kaji, terima kamu amal kaji, balung kaji, daur kaji sing elek, maraq niki, ndeq naraq taoq beratep-ratep, Ka'bah niki naq beratep, tembok, batu pun lalo gotong royong to, ada di Gunung Tursina, Jabal Nur, beberapa gunung to, ada tujuh itu, batu. Ni sekene batu leq, ni sekene batu lalo lampaq tuh. Langan leq Mekah lampaq neng leq Palestina. Siq cawaq neng gotong royong dengan penuh kesabaran. Tetep tembok Ka'bah niki sangker sekene. Akhirnya berkah tebeang Nabi Ibrahim. Napi berkah? Due sebiniqan, Siti Sarah, Siti Hajar. Siti Sarah melahirkan Nabi Ishak. Nabi Ishak melahirkan Nabi Yakub. Nabi Yakub melahirkan Nabi Yusuf. Dan semua nabi-nabi Bani Israel keturunan Nabi Ibrahim langan sebiniqan Siti Sarah. Siti Hajar melahirkan Nabi Ismail, kemudian melahirkan Adnan bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail. Terus keturunan tipaq Abdul Muttalib, Abdullah, akhirnya tipaq Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie tebeng, ie upaqne, ie jari upaqne. Tebeng keturunan mas jari nabi-nabi doang, teangkat langan leq sebiniqan Siti Sarah jari nabi, langan leq sebiniqan Siti Hajar jari nabi. Ie siq tebeng. Anak jari keturunan niki tepinaq jari dengan solah-solah. Pok pahalene 100 persen. Pire jaq keturunan saleh 100 persen tebeng indukne. Side misal jari tukang masjid ikhlas. Pire-pire tejonjok side, alhamdulillah. Ikhlas. Nah, keturunan. Ie saleh, jemaq bayi saleh. Oh, saleh. Mu sampe bengaq eraq leq akhirat, saq jari indukne nu, "Anna li hadza?" Ya Allah, mbe langan kaji mauq maraq ni lalo derajat saq tinggi. Oh, langan bayi meq, langan leq anak meq, langan leq baloq meq, saq saleh-saleh. Nah, no berkat te ikhlas gawe masjid. Ndaq perekengan lalo, ya Mas kami. Memang ite ad-dunya biduit. Ad-dunya biduit kullu gesit. Wa illa fal. Nah, kan? Dunia ni memang kepeng. Lamun araq kepeng, selapuq te pade seger, selapuq te pade gupuh. Lamun araq kepeng, araq doang alas, araq sekene sakit kem, araq sekene jejengku kurang sehat, araq sekene ime gamel-gamel, macem-macem. Lamun araq kepeng, naraq bedeng alasan, sehat, sehat, irup, sehat. Nah, ini namanya ad-dunya biduit. Nah, niki je memang manusia dia, ye aten duitan. Ya, ndeqne bau segale-gale tukur masih siq kepeng. Ndeqne bau. Sebab lamun segale-gale tukur siq kepeng, eraq leq akhirat rugi. Ndeq temau, ndeq tebau tame surge, ndeq tebedeng keturunan solah-solah. Ndeq tebedeng keturunan solah-solah. Dah kalau pelungguh de mele. Anak de jemaq jari maling. Bayi de jari tun perampok. Baloq de jari tukang begal. Mele de ngeno. Nauzubillah min zalik. Selapuq dengan ndeq naraq be bekemele anak jarine jari dengan lagi selapuq mele solah. Sangkaqne mun temate jamaah senamian ziarah ini ke. Mun mati, teziarahi, side ngasuh mati bejulu-julu. Beketuan, ngumbe kabar keluarge tiang, Pak. Lamun selamet laguq niki. Lamun ndeq selamet, sai lalo ziarah nite, orang ISIS teborgol. Tamaq penjare, niki dengan saq selamet. Dengan selamet niki teziarahi. Oh, niki maq jaq dateng nih, jurus mene jaq dateng, bapak nih, bapak. Cuma teziarah, dateng, dateng. Ngumbe kabar keluarge tiang, Bapak, leq atu, alhamdulillah. Anak meq, masya Allah. Ie jadi kepale tukang leq Masjid Baiturrahman Prupuk. Araq ndeq araq ikhlas manusie. Kemudian anak pacu berprestasi, solah, hafal Al-Quran, hafal hadis. Bai meq, masya Allah, bai meq jadi qori internasional, khatib, endah, paling tekangguq jadi bace khotbah. Selapuqne solah keluargane, alhamdulillah, seneng. Lamun unasa, lamun tiang, Pak, ngumbe nante jaq. Anak meq prekengan santer. Mun pegawean meq telu jelo leq masjid, ampun, ampun dateng ketua bendahara, ampun tedoq. Jemaq, lain alasanne jelo si jemaq. Tedoq bae okat bendahara ni. Nejanji-janji kite juluq ndeq jaq bejanji, ape ke tedoq ite. Nah, inget. Prekengan anak meq tulen-tulen, ya dunia biduit, biduit kulo gesit, nah biduit terus dia mekelit-kelit to. Nah, niki bukan tiang arang-arang, memang sih tiang arang-arang kena dunia biduit niki. Laguq artinya pemahamannya niki bukan tiang arang-arang, begitu terjadi seperti itu. Mele teceriteang. Ngumbe, ante ngumbe. Tiang ngumbe niki anak keluarge tiang. Nah, anak ni ante santer, pemabuk. Sekar rubin tepecak semasyarakat. Ya Allah, ngorosin coba. Temui sembahyang leq masjid sepeda motor dengan pelian. Untung diteker motor ambil koko. Nah, jari jamaah senamian, kelengian te keturunan siq leq dunie no, taoqne siq, abarne keluarge-keluarge te siq wah ngoneq mate telang. Ie Nabi base, "Inna a'malakum tu'radu ala aqribikum wa asyairikum minal amwat. In kana khairan istabsyaru bih, wa in kana ghaira dzalik, Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana," base Nabi. Amal pegawean ni siq leq dunie ni, ie sampe dateng keluarge siq wah mate telang. Lamun solah, seneng selapuqan. Lamun lenge, ya Allah, angkaq menilai. Ya Allah, sampunan de matian juluq sampe ne mauq hidayah deke, ampun dah, tamaq rugi laloq leq negeri akhirat. Sampe no jamaah senamian, nggih. Ni, apalagi niki wah nampak tinggal sekarang sekediq niki. Sekarang sekediq. Ndeq de rugi, insyaallah. Pahalene beleq, hikmah. Masyaallah, tahaddus bin nikmah, tahaddus bin nikmah. Tiang berkhidmat leq pondok pesantren te niki. Ndeq naraq dengan gaji tiang. Ndeq naraq dengan gaji tiang, ndeq tawah bedagang, pot-pot itu dagang. Ngajah anak maraq. Ndeq tawah rekeng. Ndeq tawah rekeng, no rekeng ne ngajah. Ndeq tawah rekeng. Masyaallah. Alhamdulillah. Berangen tepinaq rurung araq. Tiang bepi jari pinaq ie. Buian 400 juta buian rurung. Nu araq dengan ikhlas biang ite ngeno. Walaupun dengan niki, lalu ir niki kan ndeq neman nyaleq, ndeq neman jari napi-napi, wah, sanggup berpikir untuk kepentingan kita bersama. Tinggal jaq telecok-lecok doang jemaq, masih juaq jaq tengelecok doang kan? Nah, ngono. Jamaah senamian laguq, tapi dia sudah berikan kita keberuntungan untuk kita pada selapuqan te, jamaah yang keluar masuk menuntut ilmu. Begitu lah kan, so, cuma itu telang ruang baru, telang semendak, dan muter sekali semendak. Ande telangan dalem, araq doang mengkol, araq doang, itu, wos, semendak. Subhanallah. Nah, jadi ada saja pertolongan Allah, pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakinlah jamaah senamian. Nah, neneq perekeng lah, la tuki fayuki Allah. Base Nabi berpesan leq bijene Siti Fatimah, "Eh, anakku Fatimah, neneq perekengan, lamun Allah perekengan tipaq ite. Pire jin idung siq biang ite doang pire jin. Pire jin elaq doang pire jin. Timaq bimele beli elaq ndeq naraq tedagang, pire-pire kepeng naraq tedagang, pire jin elaq." Noh, menah Allah perekengan, nanti elaq kita dicabut oleh Allah. Noh. Nah, kita syukuri semuanya jamaah senamian. Ampuq tebediang anak yang soleh dan solehah. Ia berkat berkhidmat leq ngeni-ngeni, berkhidmat leq masjid, berkhidmat leq pondok pesantren, masya Allah, luar biasa, yakin jamaah senamian. Masjid Nabi Ibrahim tu berkhidmat leq Ka'bah sampai beliau wafat, mengawal Ka'bah, maraq niki jamaah senamian, keturunan Nabi sampai Nabi Muhammad, Sayyidul Anbiya, Afdalul Khalqi, Habibullah, kekasih Allah, kemudian keturunan, subhanallah, al ulama warasatul anbiya, ulama pewaris Nabi, berhubungan dengan Nabi Ibrahim juga. Jamaah senamian, itu berkat Nabi Ibrahim saq ikhlas lalo bangun Ka'bah. Terus pelihara Ka'bah sampai selesai, sampai jari mangkin, masya Allah. Ite kedah jaq maraq-maraq niki. Terus araq beo kade ngeraos. Nah, ie pade pecat congang sing. Maaf niki, ini ngoneq selapuq congang. Mbe gigi congang, mbe nu selapuq congang, selapuq congang. Ngoneq-ngoneq. Siap dengan congang jalan sih. Maaf niki. Maksud tiang congang niki, congang harte, congang segala, congang segala. Maksud ngoneq-ngoneq. Merku. Nah, jadi niki jamaah senamian, ndaq baik. Ah, niki wah nampaq wah niki. Asal jaq macem-macem niki. Tecabut nikmat ni laguq susah. Wah niki wah. Maraq niki wah niki. Kan semendaq kepeng wah. Pasang kubah jemaah. Begitu bulan puasa jemaah ni kelihatan terus kubah. Masya Allah. Ini sebagai bentuk ucapan selamat marhaban ya Ramadan. Kubah araq macem pasang spanduk. Tulis marhaban ya Ramadan, selamat datang bulan suci Ramadan. Ampoq senter sedikit. Ikram Sabtu tiang ngaji, tiang berangkat habis maghrib. Kejar waktu pengajian mulai tiang sholat maghrib leq Bajur, tapi karena kesibukan tiang ini tidak bisa sholat bale-bale di maghrib, udah meluncur lagi. Udah ngengat ini, yuh, kenapa si menah-menah luar ruangan no? Ngengoh ranti, oh, ternyata Masjid Pelepok. Oh, di dalam ini, no, masjid ini masih Masjid Pelepok saat ini yang kena panitia pengajian Masjid Bajur. Ngaji Bajur sampai halaman rame sekali. Yang datang, masya Allah, sampai dengan jamaah ini peludak full masjid ini sampai halaman luar. Ngaji, bersemangat. Namun tiang datang, aduh, maraq niki wah, Bapak due, rame, subhanallah, alhamdulillah. Nah, ngaji sampai lebih sejam ngaji. Kemudian kita sholat isya. Alhamdulillah, jamaah senamian toh liwat dengan niki malu. Apalagi jemaah jari kubah. Ampun. Solah kubah, ampun. Pasang jemaah, dah walaupun emang dikit, pasang spanduk. Ahlan wa sahlan ya Ramadan. Selamat datang, hai bulan suci Ramadan. Marhaban bika ya Ramadan. Selamat datang, hai Ramadan. Masya Allah. Kita ingat nang jauh hasil. Kayak masih pebok mengucapkan selamat datang bulan suci Ramadan. Kenu coba kejar nih, ada sampai berbentuk kubah nih. Lah, jamaah senamian, yang penting kita bisa berbuat. Ndeq perlu sih penampilan-penampilan terus pang gitu. Penampilan jubah beregal, bekelas-kelas. Hasilnya yang paling penting, hasilnya yang paling penting. I'malu fasayarallahu amalakum. Kau berbuatlah, Allah akan menyaksikan hasil perbuatan. Tampilkan, ini ya Allah hasil perbuatan, hasil amal, ya Allah. Ini hasil, lindungilah aku daripada kesengsaraan akhirat, ya Allah. Insya Allah, jemaah senamian, ndak khawatir. Nggih. Yakin deh lagu side nih. Ragu-ragu jaq, wassalam. Ragu-ragu wassalam. Niki wah tiang bae side kenal kita niki. Kalau satu terjauh. Apa pernah lo? Paling terang gila nih. Tidak bisa nih. Lagu miki ndak lo. Masih telepok no, lagu mewah nang ketik. Oh iya. Oh, ternyata no. Anu, apa namanya? Kubah masih telepok kalau di jari. Oh iya, tentu lagu. Panitia-panitia masjid tu. Dan harus selesai lagi dia. Sangat berlambat ngaji niki. Langan ikan ngelik baju terus tau. Masya Allah. Nggih, nah, niki jamaah. Jadi ndeq lemes-lemes. Ndeq lemes-lemes. Terus berjuang, insya Allah. Wa may yujahid fina lanahdiyannahu subulana. Sai-sai berjuang di jalan, pasti kubiang petunjuk, pasti kubiang hidayah, pasti kubiang jalan. Jalan, jalan, jalan kemudahan, asalkan tuh beliau berjuang. Yakin ya, Mas. Ya Allah, ni wah jari wah ni. Kalau dia Ye jari sejarah te ni, sejarah te karena masjid sebaraq niki dan konstruksine menurut PU niki lamun ndeq araq musibah besar ratusan taun umur. Lamun araq musibah ratusan taun. Ndeq mungkin pade umur maraq ite lamun ndeq araq musibah besar. Jadi ite wah putiq tolang orang kadengan toaq dalem kubur tetep tekenang. Laeq saq paling tekun leq ini ni. Araq doang. Subhanallah. Wa naktubu ma qaddamu wa asar. Allah mencatat pegawean-pegawean saq solah dait bekas-bekas tecatet amal soleh. Jadi saksi di akhirat. Kalau sekali tambah diceritakan dalam kitab Usburiyah. Ketika jamaah haji niki mbuq batu, mbuq batu di Muzdalifah, pitu biji batu sing jaq melempar Jamratul Aqabah. Napi dengan niki, ya Allah, jari gamaq batu niki jari saksinte melempar Jamratul Aqabah. Ampuqne melempar Jamratul, bismillah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allah. Bismillah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Bismillah walhamdulillah wala ilaha illallah, wallahu akbar. Pitu batu. Konteq cerite, mate dengan. Muq siq lueq dosene, ndeq neman bertobat langan dose-dosene. Tebau rukun. Ya tame nerake, tame. Demen tejauqan pintu nerake, ngempeng batu, tutup pintu nerake. Yo, tutup pintu saq ne. Nang malaikat Zabani, ojo pintu saq lainan. Tejauqan pintu saq lainan, betutup siq batu. Tejauqan pintu saq lainan, betutup siq batu. Tejauqan pintu, sampai pitu. Pintu-pintu niki, pintu nerake, pintu gerbang nerake niki pitu, betutup selepan. Ya Allah, yang butan. Karena seluruh pintu nerake tertutup. Kata Allah, "Aku maafkan, aku ampuni dosene, karena batu ne ye jari saksine gawe kebagusan." Batu ne jari saksine wah gawe kebagusan, jari batu sine ndeqne mele gitaq dengan saq gawe kebagusan lewat ie no jaq tesiksa isiq api nerake. Masya Allah. Niki ada di dalam kitab, para kita pinaq-pinaq, oh iya, pinaq-pinaq anu, site ni apa si, anu, leng. Lah, segera, site jadi teparan tuan guru ngakal-ngakalan. Wani bae. Lah, mun ndeq mule apa ni? Tapi syarat, dari telik dalam kitab-kitab, iya. Nggih. Jelas niki nggih? Enggak negeri. Iya, itu leq pengajian Mas Nani. Nggih. Mudah-mudahan berkah, mudah-mudahan kemudahan si Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan niki bulan puasa si jemaah ni jaq tiang menghayal. Ada di bulan puasa si jemaah. Ampun, terus pandek. Ahlan wa sahlan ya Ramadan. Wah, ngombe kita dulu ya. Angen mesa. Jadi artinya ketinggian kubah niki, kita lihat, langan leq merecet, lihat, langan leq apa. Terus sorot si gile, ngeno, kan kanak mangkin, apalagi ne leq patah, tokoh tuan guru ne, nulis-nulis maraq nine. Ya Allah, ngumbe pineruah, ahlan wa sahlan, ya Ramadan, selamat datang, hai Ramadan. Ya Allah, asik dengan kita, tulisan seperti itu dipasang di kubah Masjid Pelpok. Jadi Pelpok no artinya atas. Pelpok. Ndeqne kene bala paokan, lamun bala paokan ndeq bau di atas, ndeq. Pelpok. Pelpok no artinya atas. Jadi insya Allah Pelpok di atas. Amin. Masya Allah. Jadi Pelpok ni daraq berkah. Yo, nah, coba sih, para tuan guru, tuan guru di desa ketujuh daraq Pelpok kan. Haji Mahyudi. Pelpok, Pelpok. Haji Muhajir. Pelpok. Haji Muhammad. Pelpok. Ya, jadi berkah, berapa Pelpok ni, insya Allah. Ini side berkecil hati. Ya, tiang, ya, tiang, leq Pelpok-Pelpok no. Arun ni ite pade ke, apa, de perketuan ite pade sopoq daraq, ite side Pelpok. Ya, Pelpok, Mas. Ya, bapak tiang Pelpok. Jari, ya, Mas Namian, berkah niki. Walaupun lueq meleok-leok laguq sini meleok no, ya berkah. Ya, Mas Namian, iya, mau tiang jamaq-jamaq, kalau tiang viral, cuma ke hall ni anu, suruh jamaq terus itu. Dateng tiang kena kadus no. Karena sampun tiang sama kena ngeno memang ada hubungan, tiang anggap ada hubungan darah. Ada darah kita. Rasa nang lidah, ruan, ruan suruh ada. tersuruh ketiq doang. Nah, iya, wah. Ndeq araq tesemal. Lamun selainan, oh, tang semal, lamun kelompok semal. Nah, jawaban tu, anu, laguq side kepon kan lamun te anu, sitian niki pecah side karena ingat pasti ada itisol, man, ada hubungan darah-darah. Nggih, lamun talai tak kodeq-kodeq, ini sekali kamu kedek lo, anu, do, ma, masih papuq jumar leq tini, paling keras papuq niki. Lamun masih dang tainget niki, lamun Kristian niki, ya Allah, tulen maraq dengan tebaruq, keplek, lamun iman keras. La ilah, sekebakat doang, otak sedikit. Wah, lega tekena bab. Nah, antek belo bulu memeh kuris sokat, plek, kita tahu nguriti, keras. Mal tenongaq, maraq-maraq aja tegorok. Masih dah. Laguq ndeq terada dah maraq papuq sida. Mungkin aja. Cuma dia lupa. Dia lupa. Sak, tebak, plek, kuris maraq niki. Lah, sekebakat. Apa Bu Jumar? Ya Allah. Jadi niki jamaah senamian berkah. Yang pun niki serta para tokoh-tokoh agama niki araq dalam hubungan kita berkah. Niki araq mulai kan Ustaz Nasrah niki mulai sudah niki. Insyaallah berikutnya makin kaq pada bertobat doang, saling ilangin semeluh. Ini deh wah pada macam-macam, pada pacu-pacu deh wah. Dengan saq pacu niki berkah. Kalau memang dia naraq dengan 100% solah, araq doang tan bengkok-bengkok laguq mangkin silaq pada bertaubat, pada sekeno gawe pegawean salah. Sebab dia temati doang untuk mempertanggungjawabkan di, nggih, ya Mas. Niki entah te, mudah-mudahan Allah panjangkan umur te. Insyaallah nyemaq sang tebau malik nyampean mana-mana sepatah dua patah kata seni teman berangkat haji. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Sahhil lana umurana wa la tu'assir alaina bi dzunubina ya arhamar rahimin. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.